de. Tamo khaina nangya. Tamo bujiya ang phaiya ba ni. Bwrwi rok nukha hwnkhe tamo khna ba. Kunu wngya hai hwnwi bolongo habdi hino. Tamo bwrwi rok nukha na. Phadi, phadi, phadi. Asuk di. Ako ang bwrwi rok nukha no, tamo hwnwi nengor tuk kha ba no. Ari, tamo buini mangno kiri tong. Ang nono bwsa hamjak sima. Ako nwng ta hamjago bujiya kisa phano. Nwng ano hamjago thikno. Nini le logi song tongo. Nini nwng tamni ano bai hamjagwi tong ba nwng. Ari a logi song logi song tongthung. Abo ang se bail khen. Dorna khe duijona khe twi tongan tamo kha ba se. Olo hwnkhe bui tamo hwnai, tamo sanai. Ari buini bujiya song sai tongthung. Bui bai je tong. Bui sanai no abo kisa misa hai tongmung sitra haino langkha sanai no. Chini bai chwng le chwng thik tong nala nwng ba. Tamo phano nang khibi mangla hai se. Haiya, nwng ang kaisa borok, nwng nini se tongo hwnkha hwnkhe nwng bo bai tong di. Ang tamo hwna ar kebengwi tongna ba. Ari, tamo kebeng mani da mo mo. Mo khe kebeng mani diba. Hamjak bwle nono, bahai khi mana ba nono tamo ha. Bo hamjak, bo hamjak phano hamjak mani khe tong di ta, sijak ya khe. Chwla rok le saka saka sa hamjago, dehar mana bagwi hamjagwi tong khe kha tai ko. Nwng ana da nano bo, nwng ano bwrwi nana. Hani iko mana bagwi hain tong kha ta. Ari, jodi na ang no naya jat hamjak ya hinkhe, ani nogo se manwi kwlaijak tongo. Bono yakarwi se ang phai tong nala. Ani tam dorga wngkha hwnwi nwng uansukwi naila. Kobor hai. Tam busiya wng hwnwi nwng. Kisa busi ta. Wngkha kok bar sini ya. Tamo se kok saka ban hwnwi. Ako ang bwrwi rok nukbai no. Khwnagani Domen, nono ang bo masing theke kaisa kok sana hwnwi tong tongmani, haiphano sajak ya wngwi thango da tini le, yok yok ya ma saisinai. Iko, nini dada ni tongmung kisa sitra wngwi tongkha, kisa naisugwi naigra di Domen, nini dada ni tongmung rokno tamo wngwi tong bo. Nahla nogo bo thik mote tongya, thik mote chaya, biyang jani thang, biyang jani phai, kunu sai se maiyo, saibo kwlangya, biyang thang, biyang phai, ang swngjak khe bo haino para para joljago. Kunu kok thaisa swngwi se maya bono. Bono ba waisa bo bai Koresma no se manwi pairok mano bole. Tamano? O tamjani mwkhang phujungwi phela bijak nang saimaya tei yapsori homano bo. Tam bo, bono phela birok pairi tongo sa. Aphuru nugo bo pairi ho dukano. E, nukha ang se dani daran tong sitrangwi tongkha tangkhe. E, abo bai kubuli tongkha na tangkhe. Aphuru nugri rok ma nukhe. Tamo samo le bo pairok ya ta. Nijini bwrwi rok sere bwla abo girlfriend boyfriend phano hwnkhe le. Hakhe ri mwsang nani. Nukha akol sitrang nukhe de nini darani. Akol sitra kisa naisum naigra de ako Domen. Nono ang ani nijini ang phayung hwnwi si wansugwi sao, ako buino ta sadi do. Omo hai tongmung rok lachima singsa kok. Nwng kisa tep tep khe naisugwi naigra di nini darani tongmung no. Ano kisa khobor rok rwdi ta do. Do ako hinkhe. Tamo mui songkhe basai. Swngde, swngkhe ko phungo kakuma awanduru songwi nyamani. Thongma bo thokso kahale kakuma awanduru. Kisa rohonda. Tongkhe ba rohorwi ma khunu ta, nobo teisa dati phaliya hinkhe ang bo saimaya nono phaiyano hwnwi chepaijak kha. O teisa dati phaiya hinkhe ba ang se kari phano ani bondo phano rohor kamo ta, tabuk khe tong phuru phani daran bande sini. Ta tong thaka basai saru phaina. Tam phaisina haja. Da ko hinkhe saru bari tong phadi. Tamo, nini khe biyang phaisa tabuk? Phaiya o ang kisa hai berai phaima ta dogan. Oh. Tamo songba? Kakumung awanduru phungo songmani ta tei boro mani songna sa. Oh. Iko nono ang kaisa kok sana hinwi tongman ta. Tamko? O mwkhang phuljaknai kiring rok kwrwi wngwi tongkha hinkhe phelabri rok phano sarik rogo pairi phaikhe saman ta. Manglak diba? Tamo hai? Tamo abo phelabri pairi phaidi hwnba bo tamo mwkhang kosom wngwi thangba? Abo nwng thang paimani ble amtwi rok. Abo no rangmani paina sa. Nwng rikhe sa ang painani bwla sa. Ta nang bo thang pai thwi rok le khe sa nwng tongtho tei nwng pairi phaidi ta. Tamni no kwrwi khe haja. Bro mansa no dai no khair phaya no. Ba, aswk swkang rok phaima khe biyang thangbai kisa. Tamo rang ba hai de sujagwi tong. Bwkha banya siya da. Buino khe borok pairwna mansa nwng aswk. Natani gutani manwi rok. Ani khe phelebri kaisa suru pairi phaimaniya. Abo boroni kham da gari khe ani jini buphuru, pairi phainani. Buphuru pairi. Buphuru pairi sing sing dok tamo khe. Ta aswk borok no murkho ne aswk siya hinwi ta babidi. Tam na sere no. Sab sanam sab sa. Ang bokol kwrwi da khunju kwrwi da ang bo khna ta. Ako sab sa hwno. Sab sanai ta, sab sanai sa. Ang khna ta. Ta ang khe bokol kwrwi da. Buini kok rok bai hai tang de. Buini kok, buini kok hinta sa dara, kubui kok manjak hinkhe. Tamno kubui kok, tamno kubui kok samno rohornai na. Tamno kubui kok, tamno korok kothok khlai kok sai tong sa tap khe. Hinkhe sab tongwi nai, ang samno rohornai hino. Ani sab khe sikok khainai, ang sikok hinwi gosinai sala dosa di. Ako sab sa sala kok sab sa. Sab sa. Sab sanani, sab sanani, ang khe ani khunju kwrwi ja hwno. Ani mokol kwrwi ja ba. Nini amo nini khunju wngkha. Buini kok bai. Oro sikok manjak kha ba, tam khe hai kok saka ta kok pherinai. Pa, pa. Saimaya hai ma to mokol bai simi manjak situng la. Aphuru se ter mana no. Are nwng ano nukhe se nwng romna wngnal la. Nukhe tang nukya tongna se no tabuk sitra para duniya saimano. Saimaka? Ang simi de ba bui duniya ni borok khe nugwi tongya no na. Lachiya. Sitra hai tong le. Tamo sitra sitra hai khe tam na sa. Lachiya khainai. Khorok khorok kothok khlai se kok sai tong bwla sa. Sikok ni totara se abar kotor ti. Lachima le kwrwi. Manjak na siting lang bo. Beme kok sai mai sini khuri thini. Khuri chai di. Sai miya. Oro nang ya. Beng beng tong ta bro. Tamo aswk hai khe bwkhnai hai khe mang tong khe kisa bal khe nala bo hamni hai mang. Khwna gati pura bwsa mela naiya nwng ang twi di naile nwng tamo khe. Naina to hwnwi tongo. Haiphano ani bwrwi bo naina hwnwi tongo. Ani bihikno swkang salo twlangwi se nono hor mana phaina hai se ma khainai. Bo thana hwnwi tongo le, ta sai tong mano. Mela singkhe naina hinwi ta, haiphano ang kiri ta. Kirima to kiriya, tamno kirinani. Khe tam jani no. Tamo wngna tong. Wansugwi kiri tong ta. Ang wansukna tong. Horo se twlang phaino salo da nwng ba. Kubui de. Da tong khe. Jodi no bui swngkha hwnkhe ba, bui mela rogo nugwi jodi nukha, hwnkhe ba bai rok hwnwi sai ri rin te tam sai mana hwno chwng para kaisa ba. Hwnkhe mela rogo thana hwnmani, hachi manwi rok painani, manwi rok kwrwng tongkha nogo hwnkhe lamthai rok painani bagwi thana hwnta. Do paile ta hwnkhe ba tam tongsa ba. Ani rang bai nang paiya no. Ba, ang tongthok tamni ni rang sabai aswk paina kwlai tongo sa, ang pai rw ta. Nangya. Kubuino, nino khunjuni mo belai chikon sana. Chikon sano. Kotorma sai paima rwnai. Aswk, aswk bali de kotorma sai paima rwnai hai se. Tamo tongsa. Ba. Ta wana di, ta wana di, nwng ang tongsa. Ang bai je jaga phan thangkha, nwng kuno rang swbai nangya. Tamo wanjak hwnma se. O, nwng ma hai tini tonglo oro, nwng bachwi thang sai ma rinai. Bachwi, bachwi. Oi. Ang dara bai, bai marwng tong kha, twi kok sai tong, thung di. O, hai do bo dara. Ua ma to. O, norjolo thong hai jani tong, lachiya. Lai, bisa ma da tini tham kok sai sa ko ni. Sinal jwkma tamo nini sak motok pailiya da? Tamo khaba tabo? O, tamo khaba hinwi se nwng oro kok kwtal kwtal sai tongkho. Nwng ta kunu swngjakya kho, sinal jwkma. Tang kobor buya kaham buya mo? Kobor buya kaham buya, buini bwsa rok, buini bwsai rok segwi da nwng oro kobor buya kaham buya hinwi sai tongkho lachiya jwkma. Nang se deher motok jakha hinwi ang nogo phan rok kwbangma tongo, khagwi naphidi, nang kebo hinwi tongla. Lachiya to buini bwsai rokno hakhe ta sekdi, lachiya bwrwi bihiya jwkma. Na saing sungwi di, ta na saing sungwi di. Na saing sungwi di, na sana nai, na sana nai. Na sana nai, tang nai tong, na sana. Na na nai phurung da ko ne, no no, nai nai nang bo. Lachiya jwkma, na nai nai hinwi sai tongkho. Lachina bahai le kwrwi, sinal jwkma. Ma bini bwsa se motok jakmani, buini se bara bara, kucha hai phela phela, wng tong khai le. Na sana nai tang. Hai da sidung, tini o suta wai jwkma bo. Na suta wai jwkma ni. Tini si ter mana nang bai khai da sidung la, o din hinya hinya tongmani. Biya, biya thang khai tla no. Biya thang khai tla, thang khai kya? Tamo, tamo. Tamo hai lasimi sini kok. Tamo hai lasimi sa, o tak lasimi si sika na? Ha? O, ayang bolong guna guna malai mani abo khe nwng lachiya. Ha? Yang bolong bolong guna malai bwsa jora ro bai nwng malai ni abo khe lachiya nwng, lachiya? Kobo. Buini bihik bai nini malai ni lachiya. Morong dunia bwskango. Tam dunia dunia. Opoman, o, tam khe ang ani khuk twi khna khe nini opoman wngo. O, niji tobo sita tong ma khe ang khe opoman wngya nini. O, biyang biyang tam sai tong sa bo. Tam biyang biyang sai tong. Nini jesu tamo, jesu ba nini nang ne. Tini, tini, tini khoro tongo. Tam khe tehno nogo phai, tehno nok khwnwi phai tabuk. Ha? Tongwi di, a bwrwi bai no. Tehno nogo phai ba, sak motok ma hamya khun khe tes thango di. Thangwi tongwi di thani. Phai nangya nogo. Tamo nok hwnwi muitu man, lachiya. Thani roni kutuli, motok ma hamya gum gum, motok ma habri jogwi da jaga no. Lachiya. A bwrwi se, mwkhang se bwrwi chwk. Bahai khe abono bo hamjak tokhe, bo jaga hamjak ako, mwkhang sitra phano. Ai sak motok ma ta hambole. Hingke ba tei tamo sa mwkhang sitra sitra naiya to, lachiya, lachiya, bihiya. Thani, thani, tabuk bisingo tei thango de. Tera phainogo. Nogo nugo tei phaina nangya. Tongwi di a bwrwi bai khe bwrwi bai na chabri kawi. Ma, ang ayang nogo se saya ko, abo sana, ha. Ani abo song khna khe nwng bai to tamo ne, nwng di chwla lucha bai. Salsa salo no kudu kudu phani tolai thangnai na, no, no, sai de ma. Tam gele gele gele. Tam gele gele, tam gele gele, ya tamo sa. Ni tamo rok bai. Tini nwng rwjaknai ang stop kusu suri. Dorula sa, dorula. Do aswk khomna kha nini. No, no, tong sitra tong nai, nwng ano bure khai da, lachiya. Mo bai. Lachiya na bhai, kiri bala sabine. Rwjak khubla. Salo kisa kono, manso rok man jinis kiri jani sago. Sijini, sijini, ayang bui taman dunia khna bai. Khna te, khna te, gus khna te. Khna ke te sao. Je dino mokol bai thang manjak, a dino no na ang juta kha ne, par dunia gurwa no no. Sisne ko nung ano. Mendra kok ta sari neng. Mendra kok, mendra kok nang sai tong, ma nai kiri tong nani. Hingke wa sa kuyo. Saya ba kha, hingke wa sa kuyo, dora, ki bor kiriya. Sing sang na thang ni, hingke nung nung nai kha. Tam ni tong sa sini sa, nung nung saya kha ya, nung nung kha kok sa kha ya, lachiya. Do phaya sa phaya, do. Phari, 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 phari. Kuni, kuni, yang, yang, kuni, phari, kuni, ano. Phari, yeru, pai, pai, thang se, di ba. Ni, di, kano, kano, kita. Tam, ne. Ni, yang, kuni, phari, kuni, ano. Just, bang, ding, abon dan, neng, khai, tok. O, obo srang tam hai khe mang nugui tongkha le. O, kla basing thang sai ma rwgwi bla. Basui, basui. Oi. Ang hising bedeng dara, mam chong chong twi tokha. Ta bahai buk tiba. Ang dai bai kai twi tokha, phalai himla twi nugo. Bon kini mon nang sa, ba sai bon nang kini jutan bala, ar nai haji. Deher motom ma hamka, ha? Tabuk le deher motom ma hamka nala nini, tabuk deher motom ma hamka. Nini le nini, nini deher motom ma hamka tabuk. Oi, tongor, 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 tongor. Deher motom ma hamka. Tongor, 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 ang bono kisa interview na karna tongor di. Je tongmani bebak no srai srai khe thaisa kore tei sabai di. Bebak sabai di. Khulumkha jotono no Kokborok Short Video TPS channel tei ang kaisa bongno sana muchungo tabuk norok srai srai khnai manai. Tini tam bagwi nai borok tini jutani khumala ma kankha. Hinkhe ang phai nwng tam bagwi tini jutani mala ma kankha sagra di. Tongwi manjago. Oh, hinkhe nwng tam bagwi nai tini tongwi manjakmani kaham da hamya sai khna gari tangwi tongwi manjagwi ni hayung na kwlai khe nwng. Ani bagwi to kaham no. O bui dunia borokni bagwi hinkhe hamya ta. Oh, hinkhe norok khna ba khe na borokni bagwi kaham, swngcharni borokni bagwi khe hamya po tongwi manjakmani. Hinkhe tabuk nwng khe sikla da kaijak. Ang khe kaijak no. Oh, hinkhe nini nogo ba nini bwrwi tongna bwla sla, hinkhe nwng tangwi tini onyo bwrwi bai tongna kwlai khe sagra di. Ang bo badima mosdeng mang chai tongmaliya ta. Kisa mangso mosdeng rok bekreng rok ma warna nang bwle. Hinkhe norok khna ba khe na bo badima mosdeng chamang chama kaijak twi ta khe mangso mosdeng ko jobak khlai kha. Hinkhe swngcharni jinis nwng no chabai sinai, nwng nabai sinai, singkhe maliya, singkhe chana muchung liya. Hinkhe bo tabuk siring sorok kun phano kok maliya, kok sanani kunu kok se phaliya boni, hinkhe tabuk phari boni bihik rokno swngya no boni bihik rokno hwnwi mankha ta hai diba? Hinkhe, Nwng khe tam sana muchung sakha tini tam bagwi hai wngkha, tam bagwi manjakha. O, kisa tongwi manjakha ta. Kisa tongo, kwbang tongya nala. Kisa da tong noro. Haino kisa misa tongjakha ta. Kisa da tong. Kisa ta. Heye kisa tongwi manjakha khe tangwi norok tini juta yang sate yang sate kana jaga sagra di. Abo da kisa ari sa norok. Ani bai khe ang rupani mala hai se ma tongo. Nwng bo da abo hai ma tong? Buini nojor hwnkhe ba. Buini nojor bai ba. Chwngno ba eko juta kari kha. Chwng han tongma ba. Tam tongnani, tam bubunani. Soinana hwnwi to tong suklaiya ta chwngbo. Hwnkhe khna khna bongni kok. Hwnkhe borok nano hwnwi bo tong sukya pho. Borok kisisa se tonglai pho. Hwnkhe abo khna ba khna norok. Bwswk khna totok bongni kok. Hwnkhe norok cha sajak chajakya. Norok tolao comment khai sadi ani channel o. Hwnkhe borokni kok bwswk jotoi khnatok khnatok sai tongkha kisa tonglai pho. Hwnkhe bong jotoi khe borok ekdom bong jotoi borok cha pho. Hwnkhe tai tamo sana tong si norok tai bad baki comment khai sabai sidi norokno.